man ako sa higod me, tamabahog kang ayam, nahiling ko na kuha man na bunga sa mga lada. Aw marita sa rakton, matawara naman kaming lada sa laog kang harong. Kaya i-harvest ko na sa mga hinog, tabaka ba nga ino ng pangkitakang bayong. Tang ibang mga bayong baga spicy lover man na day. Aw karudit pa, masa namang hinog kayo na day, ang pupudon ko sa palan sa mga hinog. Taba ko pa manan masyadong maharangon. Aw bate ang gusto ko sa lada, so talagang maharangon. Subiyo baga nag-irinit ang sa imong lawas. Aw baka maghapot ka naman dyan madede, ka lamang ka nagkaalmoranas. Aw buot po tabing maaraman na kahali-hali ko na nagkakaong kanina, yung matami nangyayari sa kuyaan. Aw mainit lang siya pag inudo. Aw maurag man baga magkaong kalada, tabay health benefits man baga de. Buda siya maribikula na kita, mahilig talaga kita sa lada. Kung namamahalan ka mo sa presyo kang lada sa merkado, magtanom-tanom na kamo. Na makatibid-tibid lamang kamo sa gastos, na mahalo na bagang nguyan ang lada. Buda iba pa mga barakalo na de. Aw maray sa na dyan sa mga perakan. Aw kung haputon mo madalion man sa nakay ni magpatambo. Aw kada akong lamang pala na bungo ining tapayas. Aw huuli na baga sa mga nagkahararbis kong mga lada. Aw karo ba sasakitan man ako kung ubuso ni na de. Di ko man pwedeng ipag-giveaway. Kakaipuhanon ko ang suka. Dawa anong tatakang suka pwede naan. Kakaipuhanon mo nagarapon. Aw uyoy na magayon na paagi tangan hindi tulos magkarala pa ang mga lada. Pigigay pa bagang sausawan. Para mas malasa tabi mga madibo na padiyan sa indong sausawan lagang panintining pamenta. Sibuyas sa simpawang. Aw madaliwan sa mga pag-ibo aday. Pagkatapos ko halion sa mga paklang kay itong lada, linag ko naman susuka. Aw saka day man pala na panong ining garapon kang lada na ito. Aw karo may nahili mo daw kayo ni sa saod na araw kayo ng tinda, so ready made na ba nga? Aw pero dit man sa nalada ka ito. Huuli na baga tabi mga madibo na padi. Inubos ko na sa sarong suka dito sa garapon na inay. So this is it. The final product ang sausawan ni Madimo. Sa inot na dut-dut na ikamamurusot. Unya na yung tatanaan-tanan sa kuyang ginibong sausawan. Naglaag na ako sa sadit na mangko. Nagbakal man ako sa looban kit sa alanin at setsaron. O pati bagay ni setsaron na ini nagmahal naman. Dati asite nguyan adjis na. O sugi bubungay ni dyan sa Santo Domingo Albay sa Lidong. Siyempre support local kita. Uy natabit tinanan ko na. O uyo manggiraran la siya dahil malgiraran na pinagbago. O ang setsaron bagay ni Yugi buhay ni sa kamuting kahoy. O kung sa tataramon kan Santo Domingohon, ang apod kay niyo lagi cry, ibig subot sabihon kamuting kahoy. O buyo ko na bang inirin mo susuka ta sa sobrang siram. O maurag na kombinasyon. O dumugong tabi ni do kung gurado ka crispy ang setsaron. Aw karuday ko na matian ang harang isabay ko doon sa sitsaro ng lada. O baka maghapot ka naman dyan, day kakaan madi na harangan. Siyempre taladaan maharangan. Aw ano ka naman madi? Tay ko man yan iwas sa butos sa tiri ko siguro nasanay na ako kanla sa kamaharang. Aw karo bagagbako kumpleto ang sa imong pagkakan kung day ka naharangan kumarang lada. O pero dati ba man akong mahilig kini talaga sa lada na iniyo, nasanay lang talaga ako. Aw sara na yan man sa nabagang buhay dito sa kinaaban. So dati bagang sanayong kang yaon siya pero may nagpapalaba ka. Ngunyan okay na daw mura siya sa buhay mo. Tas sinanay kanyang pigpapabayaan ka. Char! Mga malibo na pa di masalatabi sa masunod naman. Thank you for watching.